Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынты нымӕц ӕртӕ адӕймаджы фӕфылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй ныр сты аст. Республикӕйы эпидемиологон центры специалистты иртӕстытӕ ма рабӕрӕг кодтой ноджы ӕртӕ цауы. Рынчынтӕ исынц ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс. Дохтыртӕй сӕм лӕмбынӕг каст цӕуы. Рынчынтӕм хӕстӕг чи ӕмбӕлыд ӕмӕ семӕ ныхас чи кодта, уыдонмӕ дӕр сӕ хъус дарынц. Коронавирус кӕм ис, ахӕм бӕстӕтӕй чи ссыд ӕмӕ медицинон ӕркаст кӕмӕ цӕуы, ахӕмты нымӕц у 700 адӕймаджы. Карантинӕй кӕй систой, уыдоны нымӕц у 822 адӕймаджы. Хӕдзары лӕууыны фӕтк ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый фӕнысан кодта парламенты депутат Реуазты Ларисӕ дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, инфекци апарахат кӕнын ма бауадзыны хъуыддаджы уый уыдзӕн ӕппӕты хуыздӕр бавӕрӕн. Слабым звеном остаемся, к сожалению, мы, граждане, мы не очень серьезно относимся к тем мерам, которые нам предписывают, к самоизоляции, к карантинным мерам. Ведь на самом деле самым действенным методом в борьбы с распространением любой инфекции считаются карантинные меры. Да, это, наверное, сложно нам, привыкшим общаться, привыкшим куда-то ходить, посещать какие-то мероприятия. Ну, это достаточно сложно и непривычно. Но сейчас на кону стоят жизни людей и самое главное жизни наших старших, людей с заболеваниями, которые отягощают течение этого вируса. Поэтому нам надо позаботиться не только о себе, не только о своем комфорте, веселье и так далее. Нам надо позаботиться о наших старших, о наших младших. И это очень важно.